Já, Óli, þá áttu væntanlega ekki von á þessu. Hvað gerðist hérna hjá okkur í dag? Nei, ég held að svarið verið bara að gerðist voru lítið. Að menn voru bara... Ég veit ekki, það var bara menn voru bara einhvern veginn tilbúinir í leikinn og ég gat ekki séð betur en bara þegar við vorum boltan, þegar þeir vorum boltan í hotnum að dekka. Það bara stóðu menn gjurir og keflingarnir voru alltaf tveimur skrefum undan. Og hérna, meira minna mörkin sem þeir skora, það er bara það þeir eru aggressífur og við erum svoandi. Þá er leikurinn bara orðinn hálf ónýtur eftir fyrir áleikinn. Hvað andleysi hjá ykkur, þið mætið ekki sterkir í návígi og seinni boltan á þetta? Ég, það er kannski bara góð spurning að menn haldi að hérna, hafa farið og náði stík í Hafnarfirði því myndi gefa okkur eitthvað þessu leik. En Keflavík er ekkert lakara lið heldur en FH og hérna sama hvaða liðu spilar á móti í deildinni, þú mætir eins og við mættum í dag, þá skýr töpuð. Og hvað þá til bragðast, það er að vænta að peppa þessu upp mannskapinn, eða er það eitthvað í skipulaginu? Nei, það er, skiptir engu máli hvað skipulaði spilaði í dag, að hérna meðan menn skil ekki sínu innan skipulaðsins þá fyrir það svona. Nei, það er bara, menn þurfa bara að vinna svolítið haustum að sjálfum sér og hérna að því að hérna, ef menn geta stað upp í hárun og FH og unnið á, þá var menn að geta gert það með öllu lögum í deildinni. Þannig að þetta sé aðalega bara hvernig menn komin í leikina og hvernig hvað menn ætla þessu. Það er ekkert styrkurinn á mannskap eða skipulagi eins og þú segir? Nei, það er bara að menn skili sínu vinni innan skipulagsins og þá fara leikinni vel. En ef að 11 leikmenn skila kannski í hálfkvista sem þið geta innan skipulagsins, þá náttúrulega fer allir helviti saman hvernig þú spilar. Þið hljóta að vera svektir þinna fyrir framan ykkar heima áhorfendur, fyrsti heimaleikur og hreinlega svona skítapa fyrir Keflvíkingum. Ég held nú að svektir sínum frekar vektir voru tekið, ég held að menn eru bara, menn líður bara illa, finnst það bara vandræðalegt. Að hérna, menn geti ekki farið og sýnt betur hvað þið geta. Að hérna, þetta er eitthvað sem menn þarf að vinna í, það er ekki nú að sýna þetta í einu leik móti FH og vera svo bara í sumarfrí í næsta leik, heldur þurfum menn að gera þetta í 22 leiki og þetta er eitthvað sem menn verða bara átt að segja á að hérna, eða menn kom ekki með hugafann eins og móti FH og þá bara tapa menn leikjunum í deildinni. Hvernig leggst þá og næsti leikur í því? Það er bara vel hlaðið, hérna, ég á ekki vonu öðrun að menn aðeins vakni við þetta og hérna, þegar ég get lofaði því að hann gefur ekki mönnum endalaust tækifæri að menn standa sem svo gerir í dag.